Grupu Kulturál Picoma, husi postu Maubisse, munisípiu Ainaro, preparadu atu simu vizita Amu Papa mai Timor-Leste. Sábadu loron 7 fulan Setembru tinan ne'e, iha Igreja Katedrál Vila Verde, Dili. Koordenadór Grupu Kulturál, Grupu Parókia Imaculada Coração de Maria Maubisse, Paulo Doutel Sarmento informa, sira foin to'o mai husi Maubisse, no ohin sira halo resesaun kultura, simu Santu Padre Papa Francisco, ne'ebé sei to'o Timor-Leste iha loron 9 fulan Setembru ne'e. No ohin loron ne'e, Grupu Picoma Maubisse halo gladi seregala no bidu, i grupu ne'e sei aprezenta sira-nia kultura iha serimónia resesaun kultura iha Igreja Katedrál iha loron 10 fulan Setembru tinan ne'e. Husi munisípiu Ainaro, postu administrativu Maubisse, kultura ida ne'ebé moris nanis kedas iha tinan 1989, ho primeiru pároku Dom Alberto do Amaral, ne'ebé sai primeiru pároku iha Maubisse. Tanba ne'e, molok nia sees husi Maubisse, nia harii hela kultura ida-ne'e, hodi loke uma, odamatan uma kreda ninian, hodi ho liafuan inkulturasaun, tanba ne'e hahú husi ne'ebá mai, kultura ne'e hamriik, i ami serví Estadu, serví Maromak, i serví natureza. I ohin, ami mai iha sidade Dili, atu halo preparasaun ba resesaun kulturál ba Sua Santidade Amu Papa São Francisco, Amu Papa Francisco, maka oras ne'e daudaun ami halo preparasaun ho treinu ka gladi ida para to'o dia 10 dadeer-saan ami prontu para bele selebra serimónia resesaun kulturál iha Katedrál Dili ninian. Tarefas ne'ebé husi dioseze ho governu haruka ami maka iha ami pakote ida kompostu husi seregala ida, olik ida, ho dahur, debe dahur ida. Seregala ida primeiru ho ninia títulu Simu ho Look, olik ida daruak, Hasa'e no Husu Bensaun Matak Malirin, i tebe dahur ne'e katak reprezenta povu Timor, husi Tutuala, Lospalos ba to'o iha Oekusi Lifau, husi Ataúro Bikeli ba to'o iha Rekuku Betano, hodi povu tomak, sarani tomak, kristaun tomak nia naran, hodi hato'o bem-vindo, seja bem-vindo ba Sua Santidade Papa Francisco. Totál husi 30 pessoas, husi feto 13 pessoas, mane 17 pessoas, totál to'o 30 pessoas kulturál. Notísia husi Sua Eminência Dom Virgílio ho segundu vise ministru estatál, señór Tomás Cabral, iha fulan Jullu, i hahú kedas husi ne'ebá mai, kuandu ami simu ona notísia ne'e, ami halo ona preparasaun, hetan orientasaun másimu husi amu pároku parókia Maubisse, ho ninia dewan sira, i koopera hamutuk ho Estadu, administradór postu sira, ami halo kedas preparasaun iha ne'ebá, hahú fulan Jullu to'o ohin. Kultura ida ne'ebé ami presiza ne'e maka naran Kultura Parókia Imaculada Coração de Maria, ho liafuan badak kultura. Membru ba grupu ne'e hamutuk na'in 30, kompostu husi feto 17, no mane iha 13. Portantu, Grupu Picoma estabelese iha tinan 1989, ne'ebé forma husi Bispu Dom Norberto do Amaral, bainhira nia sei sai amu pároku iha Maubisse, munisípiu Ainaro. No Grupu Picoma prontu ona atu hatudu Timor nia identidade liuhusi kulturál ne'ebé sei aprezenta iha vizita Amu Papa ne'e. Enkuantu tuir ajenda ne'ebé iha, Santu Padre Papa Francisco sei to'o mai Timor-Leste iha loron 9 fulan Setembru ne'e, no sei hela iha ne'e durante loron tolu, husi loron 9 to'o loron 11 fulan ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.